Tingchang i lei, aida Akashvani Kehui Station, peting kedin zo anui Zeliang program bam di ze, henai hachei gum sap lene rang gai kechu tei ze, raitube kilangbe dung. Union Home Minister rang kechu, criminal laws kehechi kai kelu de, deudi pelane de, tewsuabeu kera nlum bam. Nagaland ga, keina ge Stop Diarrhea Campaign teiwang dai lau bam. Na NSDMA rang kechu, Nagaland ga kei henabe kei lang hezat ne, kechang, tingcheu, na ting hepiak e, tingrui ntei kera rang gai. Hachi pelane, criminal laws kehechi kechum, Bharatiya Nyaya Sanhita mi 2003, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita mi 2003, na Bharatiya Sakshya Adhiniyam mi 2003, nzene gade lu kelu, teilu, Union Home Minister Amit Shah rang gai, criminal laws kehechi aide, deudi pelane de, mâ kensam tew e, tewsuabeu kera nlum bam. New Delhi gade, pa mâ hatei kempak gage rang gai, criminal laws kehechi aide, deudi ga mâ kensam peu kera na, mina nzeu ngau lu kera ge lei ichiu. Ndazai au, policeme nzeu guale peu ma ichiu de, chu au pempaume na, sampau kegaime nzeu de bam kechu tei bam. Union Home Minister rang gai, chu au heneu keret teime ne mâ kensam gade heta tei lu kera lampui bam di da ichiu. Criminal laws kehechi kechum de, kai kelu nzua, deucheu na Union Territories lungga, kehei police station leu ga officers in charge ne, ngua dele tarim ge bam e, hezai kaipuak kebam dung de ndulia, beu kera rang gai. Nzene Samator ga District Executive Force ne ndeu gai e, India gu criminal laws kehechi kai kelu de keu tarim ge bam lu. Chipau tarim ga Samator gu Additional Superintendent of Police, Lima Onen, criminal laws kehechi kechum, Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS, mi 2003, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNSS, mi 2003, na Bharatiya Sakshya Adhiniyam, BSA, mi 2003. Aidung de mina dage ndulia gai. Na Tizit gali de kentakchia langrokne benai Tizit Police Station ga Officers in Charge Tizit Police Station Nzangbemo Lotha ne sam kerangbe tei dele criminal laws kehechi kechum de keu heta tei lu. Nzene Nagaland lungga district kechamcham ga Stop Diarrhea Campaign ndeu lu. Tuensang District ga District Additional Deputy Commissioner Tungchungbemo Tungoe pum i tâ tei kebamme bam kapte ASHA na Anganwadi workersme de kie gai helung kai dele heta tei kera heba kemtiak na duikemchi sak kechu pe kehung rang nriak liabeu kera na chu tingrui ting ga matei kechamcham pat bam kela hadung rangbeu kera rang gai. Chudau science na technology i kebam ne laikai tei gai chai, diarrhea matei dung lei de tei ncham lu kera. Tungoe rang kechu, Noklak ga lei de District Deputy Commissioner Ari Kumba ne DC Conference Hall ga de Stop Diarrhea Campaign let gai, na pa rang gai. Chu au diarrhea matei de ka lu kera na tei hemi lu kera ge bam di da ichiu. Mâ gade mina lungkemchi zai dung tew gai lei chai. Wokha ga Additional Deputy Commissioner K Phorhise Niwi lei de campaign let kebam dau departmentme de hetuapeu gai. Ntakak kena tei kera de, keina tei kera peting kaitie gai dai kebeu ne, na penui kakegai pum i dui na kemchi zai dung de gade hetâtew kebam ne. Longleng ga District Deputy Commissioner Dharam Raj lei de ngei gai hema ga mâtew ’nchi kechu pe kehung kebam campaign aide kei hesetbe kei zie chamrei kat dau chang lu ze. Aide Akashvani Kehui Station gade rang e ’ngking lu bam. Hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei lu bui. Nagaland ga aipau kei lang heset ne kechang tingcheu na tinghepiak e tingrui kera rang gai. Nagaland State Disaster Management Authority mâ hâtew kempak gage rang gai. Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Kiphire, Noklak, Shamator, na Tuensang District aidung dega tingrui kie set kera rang gai. Department kie gai, aipau tingdau mina de ’nriak bam lu kera, kedanemene ne kerekia kechudung de pe kenang pat ti lu bui bam. Na tinghepiak tingkai gui kechu gade ’nzia lu kera rang gai. Hereuki dung ga dui kedi guang lu bui bam. Chine mina de peu picnic na hekatui kechudung teime de yi lei rang gai. Luta keteime lei de lu ga ramzeume de yi lei rang gai. NSDMA rang gai, District Disaster Management Authorities na keda department dung de de chu tingrui tingdau mina da mâ kenang guang kelu dau kenghabeu kera rang gai. ’Nzene National Doctors tingba ’nnei lu, tingba aide kei henabe kei langnai ge dau ’nnei mui la. Dr. Bidhan Chandra Roy, renowned physician, freedom fighter na West Bengal gu Chief Minister tei keguang, pa mina de kengha kegaine pechu hetuapeu, pechu hetua kepeu gade hekum gu samdi Healing Hands, Caring Hearts kechu gade teiguang. ’Ngkua kechu ga Governor La Ganesan na Chief Minister Neiphiu Rio penai doctorsme de hetuapeu gai, penui ziemne ketei keneime yi lu kelane na penui leudime ne hetâtew bam mui kelane. Nagaland Governor La Ganesan ’nzene pe pui zi gade na Van Mahotsav zai gade Raj Bhavan Kohima ga chingbang ling kechu tei lu. Chipau ’ngkua gade pa rang gai, Plant for Mother campaign dega mina de kebazua lu kerane. Ek Ped Maa Ke Naam me de Plant for Mother campaign, World Environment tingba dau Prime Minister Narendra Modi ne let lu, mina de peu chingbang ling kechu tarim ga ngua kebazua lu kerane. Kei herokbe kei zie ’ngkai-hena dau Zevuru reuki ga Kohima District gade laisiu peina mi ’ngkai-mengei pe zi chai Rendemo Audio duine pungtat kechu tei di. Chine Additional Deputy Commissioner Wokha District Renam Councilme de kie gai, Doyang rezai ’nreu le kebam dung ga search team renam ’nsangne ga kai de le pe pau de pei kera rang gai. Chidau Kohima Ikam Union lei de renamme de na Zevuru ze Doyang reuki Kohima Zunheboto na Wokha District lam de keguangme de ga kedi pempau hâchî kelu dau union de kia lu kera rang gai. Number 005812072 gage piage kelangbe dung pei gai dai kechu tei ze. Union Home Minister rangkechu criminal laws kehechi kai kelu de deudi pelane de tewsuabeu kera ’nlum bam. Nagaland ga keina ge Stop Diarrhoea Campaign tewguang dai lau bam. Na NSDMA rangkechu Nagaland ga kei henabe kei langheset ne kechang tingcheu na tinghepiak e tingrui ’ntei kera rang gai. Henai habe aikade chang kechu tei di ze. Chu lei kingnei kechu tei lu ze.